This video is to explain one of my theories called Snow Identity Crystal Atom Theory. And so the first few slides will be explained in English and the last couple slides will be explained in Japanese. 雪結晶原子個性理論の、概要を説明するビデオです。最初は英語で録音をし、後半は日本語で録音をしています。Okay, in this theory, the structure of humanity or human mind can be expressed by the structure of an atom, as in chemistry. So as you can remember from your chemistry class, there is a nucleus in the center, and that positive charge from protons, which are located inside that nucleus, are attracting these electrons around it. And so that's the basic chemistry. So just like that structure of the atom, our humanity or human mind has something like this nucleus, and which include confidence, which is equivalent to a proton inside the nucleus. And there's also another thing called humbleness, which is equivalent to a neutron inside the nucleus. So here I'm basically saying that confidence and humbleness are the two major attractiveness that human can have in order to attract all these other human elements. And confidence and humbleness are, exactly what we humans need in order to start growing. And without it, our growth will stop. Okay, so let me go for the next element, which is sensibility, which is equivalent to the electron shown in this picture. And what it is basically it is a human perspective that is based on the mutual relationships with other people. And so that's the very short explanation of what sensibility is. Okay, so let me move on to the next element, which is sentiment, which is equivalent to a free electron that's shown on this picture. And sentiment is has a very different characteristic from sensibility. It's characteristic because sentiment is the kind of perception / perspective that can be developed through in an equal environment where people aren't perfectly mutual. So someone is either better off or worse off than the other. And so another way to explain what this sentiment is, it's something that's very close to what we call pride. Okay, so now I'm going to give you two more elements, which includes logic. And so logic, if I can show you where this logic belongs in this structure of an atom, I have to draw these columns of snow crystals, which is why I call this theory Snow Identity Crystal Atom Theory. So which basically is saying that I believe, or this theory believes, that there is these columns of snow crystals, or something that looks like columns of snow crystals inside this atomic structure, something like this. And so there's these couple different columns like this, and what this logic does is basically it helps humans develop their sensibility. So another way to say it is that logic is a reasons that we humans have for why we expect
our mutual relationships with others. So that's what the logic is. And finally, the last element I want to introduce to you is sensitivity. And so if I can show this element in this picture, it would look like this radiation that has gets released from the nucleus. And as you all know, sensitivity can be either good or bad. So there is good sensitivity, whereas there's bad sensitivity. But when I use the word sensitivity, I'm mostly talking about the bad sensitivity, which include insecurity and guilty feelings. And those are the two major sensitivity that I often talk about. So sensitivity is like a painful sensations or experiences that we humans have in life. And one important thing that I want to mention here, speaking of pain, is that it is a good thing to be sensitive for other people's pain. So to say that it's a good thing to share pain with other people, so to understand why they're feeling insecure or why they're feeling guilty and all that. However, we humans cannot connect with each other like emotionally or bond with each other just by sharing pain, because there has to be something that's other than pain. And so I want to bring back these two other elements I talked about earlier, which is sensibility and sentiment, because these two things are exactly what we humans need in order to connect and bond, just like how atoms bond by sharing these electrons, which they call covalent bonds, or they can also share these free electrons in order to create metallic bonds, according to what scientists say. And so just like these atoms, as in chemistry, we humans also bond with each other emotionally through our sensibility and sentiment that we share. And it's not just all about pain or sensitivity. Okay, so with that being said, I want to move forward and go to the next slide. Okay, so now let me move on to the second topic for this theory, which focuses only on human sensibility, which is one of the elements that I just explained in the previous slide, which is equivalent to these electrons that are around the nucleus. So what I have discovered is that such human perspectives or sensibility have different phases, just like all these atoms have different orbits around. Human minds also have these different phases of sensibility or perspectives. So let me start with the very first phase, which I call intention. So let's say you decided that you want to go to a park, and that's your new intention. And so that's something that comes in the very beginning when you start developing your new perspective or sensibility. And so what comes next? The second phase is what I call expectation. So let's say when you went to a park, you found a friend to make friends with, and you two became really good friends. So that experience will now turn into your expectation by the time you visit the same park the next time. And so that is the second phase of your perspectives. And the third one is what I call belief. So let's say every time you went to a park, you always found someone to make friends with, and you always had such a fun time together. So now your expectation of finding a new friend at a park becomes your belief, which is
a lot stronger than having just expectation. So if you believe that you will always find a friend, the next phase may come in sooner or later, which I call dream and wish. So dream is something that you may have when you believe that something you thought were impossible before might become possible in the future. So for example, since you had such a great experience with your friends at a great park, now you want to make the park bigger so that it can fit more friends at once. Maybe 20, 50, or even 100 friends all at once, and you all can have really good time together. So let's say that's your new dream and wish, and which is not just a daydream, because you have a good reason to believe that it will happen, based on your strong belief that you developed previously. And so that's the fourth phase of human sensibility or perspective. And finally, the last phase, which is not shown in this picture, is a spirituality or trust. And this will emerge after you realize your dream and wish. So when your dream and wish becomes true, now you become very spiritual. It's like everyone's nice, or everyone's good. God is on my side, and I am part of this whole continuity of space, and etc. And so perhaps I should have drawn this fifth orbit in this picture, but which I didn't. But that's basically the fifth phase of what I consider to be the human perspective or sensibility. Okay, so that is it for the basic concepts of the theory I call Snow Identity Crystal Atom Theory. Thank you very much. はい。では、雪結晶原子個性理論の基本的な概念をご紹介します。まず、人間の心をですね、原子の構造を使って説明させていただきたいと思います。ですね、化学や物理学でいうこの原子というものには、この中心にあるですね、原子核というものがありまして、その中に陽子と中性子という要素が入っているわけです。で、この陽子と中性子をですね、人間の、心の要素に見立てますと、陽子にあたるものが自信、そして中性子にあたるものが謙虚さというふうに仮定しています。ですので、この自信と謙虚さというものが、その人間が成長していく上で一番最初に必要な要素だというふうに考えます。つまり自信や謙虚さがないと、人間的成長ができない、もしくはその成長が行きとどまってしまうということですね。要するにこういった周りにある電子、もしくはその人間的要素をですね、引きつけていくことができないという意味では、この、自信と謙虚さというものはその人間が持つ魅力になります。で、その魅力がないと、その人生経験が乏しくなってしまうということですね。はい。では次の要素に行きます。この電子にあたる部分を感知性というふうに呼んでいます。これは人間の展望のことでして、例えば人間が持つ意図、期待、信念、夢、願望、そして、信仰やスピリットといったものがこの感知性にあたります。で、この感知性はですね、あくまで対等で均衡な環境、もしくは関係、の中に生まれる人間の感性や知性だというふうに捉えています。では次の要素が、この自由電子にあたる感性になります。この感性は先ほどの知性とは、違いまして、今度は人間が持つ、プライドというものになります。要するに、対等でない、そして不均衡な環境や人間関係の中で形成される人間が持つ感覚性のことをこの感性またはプライドというふうに呼んでいます。
はい。では、あと2つだけ、要素をご紹介します。1つ目が論理性になります。これをですね、この原子の構造の中で、表しますと、雪結晶のですね、コラムのような、この網目のような線がですね、存在しているという、人間の心にも存在していると考えまして、この網目のような線を論理性というふうに呼んでいます。具体的には、ですね、この先ほど説明した感知性を形成するために必要な、理由付けというか、その感知性を裏付ける理由のことを論理性というふうに呼びます。例えば、どうしてその人がそういう、信念を持っているのか、期待を持っているのか、そして意図を持っているのかという、理由ですね。そのことを論理性と呼んでいます。では最後の要素になりますが、最後の要素が感受性になります。これをこの図で表しますと、ですね、原子核から放出されている放射線のようなものが人間の感受性に当たるものではないかというふうに考えます。でこの放射線に害のあるものやないものがそれぞれあるようにですね、それと同じように人間の心にも害のある感受性と害のない感受性があると考えます。そこでその害のないものに関しましては、どちらかというと論理性に非常に近いものがあって、この原子核からですね、論理性の線をこう伝って感知性の形成に貢献するものという捉え方をします。そしてじゃあ害の、あるものに関しては、どういうことかというと、大きく2つに分かれまして、危機感、人間が持つ危機感と罪悪感のことを、害のある感受性だというふうに考えています。ですので、この感受性という単語をネットで調べますと、他人を含める環境と共感する能力という定義が出てくるんですけれども、そういった共感するという意味では、この理論上ではですね、他人の持つ危機感や罪悪感に共感する能力というふうに考えます。ですので、昨日こういう危ない目にあってすごい怖かったんだよねと友達に言われたら、もしくは、こういうことがあってすごい罪悪感を持ったんだよねという話になったらですね、私もそういうことが過去にあったからその気持ちよくわかるよというふうに共感する、能力のことを感受性というふうに、考えます。要するに苦しみを分かち合う能力のことを感受性というふうに、仮定しています。で、ここで一つ重要な点を、お伝えしておきたいんですけれども、その苦しみを分かち合うことで、その人間同士が心をつなげるという効果が期待できるかどうかという部分になりまして、私の理論上では感受性だけでは、それ単独だけではそういった効果は得られないというふうに考えています。要するに人間同士がこう心をつなげる、結合するためには感受性だけではなく、先ほどお話しした感知性や感性を使って、こう結合するものだというふうに考えます。これは原子同士が結合するときも、同じだと思うんですけども、決してその原子が持つそのですね、放射線を使って結合するのではなくてですね、電子を通じてこう結合するのが一般的だというふうに思うんですね。ですので、例えば、同じ電子を共有する共有結合とか、同じ自由電子を共有する、金属結合などが例として挙げられるようにですね、人間同士の、心のつながりもですね、感受性だけで、成り立つものではなくてですね、感知性と感知性、ごめんなさい、感性をもって初めてそういった目的が達成できるというふうに、捉えています。はい。では、次に、感知性についてもう少し詳しくお話をさせていただきます。はい。では、2つ目の側面に入りたいと思います。次は、感知性、先ほどお話した感知性を少し細かく分析しまして、その感知性というものにはあらゆる段階があると考えます。つまり、原子、物理学や、科学でいう、原子の構造にこのようにあらゆる違った軌道があるように、それと同様に人間の、感知性、もしくは展望にもあらゆる軌道がある、もしくは段階があると考えまして、その一つ目の段階にあたるものを意図というふうに呼んでいます。例えば、今日は公園に行こうと
公園で遊ぼうという意図があったとします。そうしますと、その意図の次に、現れる、形成される、人間の展望を、期待というふうに呼んでいます。例えば、公園に行った時に新しい友達ができたということであれば、次に公園に行く時に、今日も友達ができるかなっていう期待が生まれるというところになります。ですので、意図の次には期待という展望が生まれる可能性があるということですね。じゃあ、期待の次はどうかというと、今度はですね、信念というものになります。どういうことかというと、その期待を持つ、ことによって、そしてその期待が、その都度その都度、叶うことによってですね、その人間が持つ展望がどんどん強くなっていくということですね。なので、期待が今度は信念というものに変わって、公園に行けば、必ず、新しい友達ができるというような、信念が生まれるという意味になります。じゃあ、信念の後はどうかというところで、この4つ目の軌道を、夢と願望というふうに、捉えています。ですので、この強い信念が、ありますと、今まで、以前は考えられなかった、もう非現実的だと思っていたようなことも、ひょっとしたら叶うんじゃないかっていう展望が生まれるという意味になります。例えば、何か今までとは違うような、公園を作ろうかなとかですね、もっと大きな公園にすれば、もっとたくさんの友達を、と同時に遊べるとかですね、今までは数人の友達だったのが、今度は10人、20人、50人っていう友達が、一緒に遊べるような大きな公園に行きたいとか、大きな公園を作りたいとかですね、そういう、ですね、夢とか願望、願いが生まれてくることになります。はい。では、じゃあ夢が叶ったら、次にどうなるかというところが、この5つ目のですね、軌道になりまして、これを信仰やスピリットというふうに捉えています。もうですね、夢や願望が叶ってしまうと、有頂天になる、ような、感覚を受けまして、もう自分と、空間が一体になったような、もしくは、そのですね、自分の環境とかですね、もっと言えば神様がですね、自分の味方だというような、信仰が生まれてくることになります。ですね、ちょっと手短な説明にはなりましたが、以上で雪結晶原子個性理論の基本的な概念の説明を終了させていただきたいと思います。今後もですね、この理論をどのように活用していくか、応用していくかといったような内容の、ビデオや、オーディオを作成していこうと思ってますので、そちらも、ぜひご視聴いただければと思います。ありがとうございました。